Okay guys, nangin ako sa among head guys. Kuya Tata, forma naman na guys. Kay reunion naman Sunday, Saturday gali. Permintin lang ako mali, pero sige lang. Saturday kami mag-reunion sa Samblinggo family. Kita-kits. Din to, dapat ang video call. Sa Sukayan Resort. Sukayan Resort. Oh, sa Marbel. Tapos, okay guys. At kita, Bariono. Ay, lalo lakli minsan gito. Kalokan. Kalokan. Sige. Lapit lang eh. At nagdagdag naman kami ng isang lapad guys. At naubos ng isang lang. Sige guys, kita sa Somlengo family. Maraming din maka-attend. Of course, more problems. So, sige lang kami, attend kami guys. Tawag mo siya rin sa din sa kay Sukayan. Basta palaban ta guys. Let's go guys. Kita-kits sa reunion. Somlengo. Alright.